Acha, vote of thanks kechoro along ke itum a-president konane ho? Oh, president Krishna Sahu ke alangliphan phalo. To mane aning hang bang do asonte pitha, sika keve non, sika phove non. Lake ilitum sar atum aphan ining kachingsam dun, itum sar aphan, APHLC aphan ning keme pen ipidun. Ilitum sika kep ke sa jundet lapen biscuit konamdet si manji. Ita komane mane jongsi ning kangsam pen pidun pulote lata itum along aphuti mo dopo. Lasi nanglitum kadokave aphan tame choningrilo, mane mane ning hang bang do asonte. Non kijutsi ke la itum a Krishna sar, kero, kero lamthe. To alangli aso lapulo. Lasi kero nangji alamthe ta neli ta kangbong bidun bompo, kamai ta kijutlo. Lasi kaprek kaprek asong pen nangkedun pen APHLC nangchepa, ok, nang atum aphan kero pilo. Lapen klangkledet pen klangdak atum ta do, kecherap akaprek kaprek ahin, alanglitum aphan ta kechoro piparpiklo. Lapen ke SGB, GB, lapen arongtin, anuttin atum aphan ta nangkachetongdun apot kero piparpiklo. Lapen neli bon pen nangkacherapdun apot kero piparpiklo. Lapen finance anatthu kacherapdun, Lipsing Singnar alangli tame nelitum aphan lang haihui nangkerapdun apot kero piparpiklo. Lapen puthot volunteer support atum lapen announcement atum aphan an tame kero piparpiklo. Lapen puthot ako media person, media ahin atum tame nangkacherapdun an atum aphan tame akero piparpiklo. Lapen a-PS tin pen, a-PS tin pen abangso amei along nangchetongdun atum an aphan ta nelitum dak Panjan APHLC abitung pen akero piparpiklo. Ako nelitum si kaprek pen nangchetongdun, Diphu pen kevang la kadokave atum aphan tame nelitum akero piparpiklo. Komane aphan akero pipon nangji dolang, tame itum la kero, vote of thanks abang ke ingtontoklo. Acha, vote of thanks kechoro along ke itum a-president konane ho? Oh, president Krishna Sahu ke alangliphan phalo. To mane mane aning hang bang do asonte pitha, sika keve non, sika phove non. Lake ilitum sar atum aphan ining kachingsam dun, itum sar aphan, APHLC aphan ning keme pen ipidun. Ilitum sika kep ke sa jundet lapen biscuit konamdet si manji. Ita komane mane jongsi ning kangsam pen pidun pulote lata itum along aphuti mo dopo. Lasi nanglitum kadokave aphan tame choningrilo, mane mane ning hang bang do asonte. Non kijutsi ke la itum a Krishna sar, kero, kero lamthe. To alangli aso lapulo. Lasi kero nangji alamthe ta neli ta kangbong bidun bompo, kamai ta kijutlo. Lasi kaprek kaprek asong pen nangkedun pen APHLC nangchepa, ok, nang atum aphan kero pilo. Lapen klangkledet pen klangdak atum ta do, kecherap akaprek kaprek ahin, alanglitum aphan ta kechoro piparpiklo. Lapen ke SGB, GB, lapen arongtin, anuttin atum aphan ta nangkachetongdun apot kero piparpiklo. Lapen neli